Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa la haula wa la quwwata إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إنا نسألك خير هذه الليلة فتحها ونصرها ونورها وبركتها وهداها. نسألك اللهم خير هذه الليلة وخير ما فيها وخير ما قبلها وخير ما بعدها ونعوذ بك من شر هذه الليلة وشر ما فيها وشر ما قبلها وشر ما بعدها. اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة ونعوذ بك من سوء الخاتمة. آمين آمين يا رب العالمين. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. والمقالة الثامنة والعشرون عن أبي بكر الشبلي وهو من عظماء العارفين قال إني أحب أن أهب لك جميع حسناتي مع فقري وضعفي فكيف لا تحب سيدي أن تهب لي جميع سيئاتي مع غناك مولاي عني إلى آخر الرواية. Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat jamaah Masjid Al-Falah rahimani wa rahimakumullah. Marilah kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang telah memberikan kepada kita taufik hidayah, kekuatan, kesehatan sehingga kita dapat berkumpul kembali di masjid yang mulia ini, hadir kembali pada ta'lim malam hari ini. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mengampuni segala dosa kita. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mengampuni segala dosa kedua orang tua kita. Mudah-mudahan Allah mengabulkan segala hajat kita, memudahkan segala urusan kita, dan mudah-mudahan kita berataan diberikan rezeki yang halal, yang luas, yang berkah, dan mudah-mudahan kita berataan panjang umur di dalam taat kepada Allah, mutaba'ah kepada Rasulullah, dan dalam keadaan sehat wal afiat, dan mudah-mudahan kita berataan mati dalam keadaan husnul khatimah. Amin amin ya rabbal alamin. Salawat serta salam semoga selalu tercurahkan kepada junjungan kita Nabi besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta sahabat beliau, kerabat beliau, istri beliau, dan zuriat beliau, dan orang yang meneruskan risalah beliau ila yaumil qiyamah. Amin amin ya rabbal alamin. Nasihat yang ke-28 diuritkan daripada Abi Bakar Asy-Syibli rahimahullah wa huwa min udhama'il arifin. Beliau adalah daripada pembesar orang-orang yang arif billah. Qala, beliau berkata fi munajatihi, di dalam munajat beliau, Ilahi inni uhibbu an ahaba laka jami'a hasanati ma'a faqri wa du'fi fa kaifa la tuhibbu. Ya Allah, ulun jarsidin katuju bahwa ulun mempersembahkan kepada pian seluruh kebaikan ulun, padahal ulun sangat berhajat kepada kebaikan, wa du'fi, dan ulun walhal ajzi sangat lemah, an iktsaril ibadat, daripada memperbanyak ibadat. Fa kaifa la tuhibbu. Ini munajat Abu Bakar Asy-Syibli. Di dalam munajat beliau mengakui bahwa beliau sangat fakir. Fakir itu memerlukan kebaikan-kebaikan Allah, padahal jarsidin ulun ya Allah kada mampu banyak beribadat. Nah, ini orang saleh lah, mengaku kada bagus, mengaku kada banyak ibadat, padahal sidin banyak ibadat. Kebalikannya kita ini sedikit beribadat rasa paiyanya. Nah, itu kita tak. Sidin kada, orang saleh itu kayak itu memang. Dalam munajat beliau mengakui kekurangan-kekurangan yang ada di diri beliau.
Dan memang semalam itu orang nang baik adalah orang nang merasa kada baik padahal sidin baik, cuman terus memperbaiki diri menjadi orang nang baik. Intinya tuh merasa kada baik. Jadi nang kita turut itu merasa kada baiknya, walaupun gawian kita nih secara zahir baik, berjamaah baik, ya kan, puasa Senin Kamis, malam bertahajud baik, cuman mun hendak menuruti orang-orang soleh terdahulu merasa kada baik. Nah kayak itu, mudahan kau mengamalkanlah, amin. Sayyidi anta habali jami'a sayyiati ma'aghinaka maulaya anni. Ya Allah, jaka bahasa kitanya, wahai tuanku, ampuni kesalahan nang ada di wadah ulun, walhal pian kada harapan dapat mudarat juga dengan kejelekan-kejelekan atau kesalahan-kesalahan nang ulun lakukan. Pian kada dapat, pian kada mudarat juga dengan kesalahan ulun, maafkan kesalahan ulun. Nah, ma'aghinaka maulaya anni, pian apanya, pian kada mengambil manfaat, pian kada mengambil manfaat dengan kebaikan-kebaikan yang ulun lakukan, dan pian kada mendapatkan mudarat daripada kejelekan-kejelekan yang ulun lakukan. Maka oleh karena itu berikan ulun ampunan. Nah, munajat. Makanya kita itu kenapa jadi sembahyang tuh 5 waktu dan waktunya belain-lain. Hikmahnya, di antara hikmahnya supaya kita seharianan semalaman dalam keadaan ingat kepada Allah. Isbiru warabitu. Kita sembahyang maghrib tuntung sembahyang maghrib baniat langsung hendak sembahyang isya. Sembahyang isya tuntung baniat langsung hendak sembahyang subuh. Sembahyang subuh tuntung langsung baniat sembahyang zuhur. Zuhur langsung baniat sembahyang asar. Terus berputar. Bila seperti itu niat kita, maka seakan-akan kita seharianan semalaman di dalam keadaan salat, karena dalam hatinya hendak menggawi salat saja, Bang. Dan hikmahnya diulah 5 waktu dalam seharianan semalaman adalah supaya kita ini hamba selalu ada hubungan dengan Tuhannya. Dan antara waktu subuh lawan zuhur itu panjang. Panjang lagi imbah isya ke subuh. Nah, antara subuh ke zuhur panjang, cuman karena ada di antaranya sembahyang duha disunnatakan. Apa hikmahnya nih? Nah, di antara nang dua tadi subuh ke zuhur, di antara hikmahnya disunnatakan sembahyang duha supaya kita nih kada tapi lalai, kada tapi lupa dengan Allah. Dari isya ke subuh panjang lagi nih. Ada nang disunnatakan di antara waktu ini. Apa nang disunnatakan di antaranya? Tahajud dan witir. Supaya kita sebagai hamba senang munajat kepada Allah. Makanya di sujud akhir itu lah sembahyang nih nang jadi imam mun paham, berikan waktu sedikit untuk makmum untuk mengungkapkan, untuk mengutarakan apa kehendak-kehendakinya. Karena waktu
waktu dan tempat nang paling parak seorang hamba dengan Tuhannya adalah di ketika sujud akhir di dalam salat. Tapi jangan juga terlalu lawas lah. 10 menit misalnya timbul di belakang subhanallah aja. Kalau imam tak guring misalnya. Dan makmum punya imam tahiyat akhir langsung tahiyat akhir juga. Jangan bala lambat. Panjang permintaan. Silahkan lawas sujud akhir. Amun sembahyang soranganan kena sembahyang sunat kah? Mun kita baimaman, imam sudah tahiyat akhir, kita sebagai makmum walaupun banyak permintaan langsung aja tahiyat akhir. Jangan ni kada imam sudah tahiyat akhir, salam sudah assalamualaikum hanyar tahiyat akhir. Nah, ini maaf pun baimaman batal seperti ini. Kenapa? Karena menyalahi gawian imam. Kalau kita sudah Allahu sahajaku sembahyang fardu isya 4 rakaat mengikut imam. Bila sudah ada mengikut imam, udah apa gawian imam turuti. Nah, munajat kita kepada Allah di sujud akhir. Makanya abah guru sekumpul lah jasidin sembahyang hajat tuh nah jangan kada dibaca ihdinas siratal mustaqim 7 kali. Ihdinas siratal mustaqim, ihdinas siratal mustaqim, ihdinas siratal mustaqim. Mun waktunya memungkinkan baca juga pulang. Rabbana atina fid dunya hasanah 11 kali. Ini kita nih belajar supaya hati kita rancak munajat kepada Allah. Hati kita. Makanya kan waktu sembahyang itu ketika kita membaca Fatihah di pas ayat iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Nah ini mun kau jangan sampai mahayabang membaca bacaan ini. Membaca ayat ini jangan sampai mahayabang kita. Kenapa? Karena di sini di Fatihah di iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ini adalah munajatnya seorang hamba kepada Allah. Pengakuan seorang hamba kepada Tuhannya. Mun kita artikan tuh, ya Allah kepada pian naja kami menyembah dan kepada pian naja kami minta tolong. Munajat ini mun kita amalkan, mun kita resapi ayat di Fatihah ini, insya Allah mudahan kawa dapat manisnya ibadah. Makanya kan di antara kebiasaan orang-orang soleh terdahulu adalah qiyamul lail. Sebagaimana di dalam hadis disebutkan alaikum biqiyamil lail fa innahu da'bus salihina qablakum. Lazimilah oleh kalian qiyamul lail. Apa gerang isinya qiyamul lail? Ya sembahyang tahajud. Apa gerang di tahajud itu? Nah inilah seorang hamba hendak mengadu kepada Tuhannya. Ini kesempatan emas. Apalagi kita di sujud akhir. Ayo kita belajar sebagai hamba nih. Belajar kita munajat. Ya kada kawan yang kayak orang soleh terdahulu bagaimana tanai menurang bahari sembahyang tahajudnya banyak rakaatnya. Kita bang na 2 rakaat gen alhamdulillah. Subuh ini jam 4 lewat 42 berapa? 40. Nah, jam 4 lewat 40 bangun naik jam 4 kah supaya nang ada 2 rakaat bertahajud hendak menutup witir 3 rakaat. Belajar kita sebagai hamba ba'adu-adu lawan Tuhan, ba'adu-adu lawan Allah. Apabila nang bagus tu pas sujud akhir kita nikmati tahajud biar je 2 rakaat Allahu Akbar
baca Fatihah pintangan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kita gamati di ayat itu iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Jaka bahasa kita tuh ya Allah, ulun lawan pian najigin minta tolong, ulun lawan pian najigin hendak berharap, ulun lawan pian najigin hendak minta ini minta itu, kada hendak minta lawan nang lain. Seandainya nih kita di Fatihah kada barataan ayat faham etikas itu barang dulu tadi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, supaya kita dapat manisnya lezatnya kita bertahajud tenang. Kena kita ruku Allahu akbar subhana rabbiyal azimi wa bihamdih. Jar kita secara globalnya arti itu ya Allah maha suci pian daripada sesuatu nang kada pantas lawan pian. Ruku i'tidal sami Allahu liman hamidah, nikmati nikada ya Allah tahajud 2 rakaat setengah menit kira sampai tuntung sudah. Nikmati ya Allah sujud subhana rabbiyal a'la wa bihamdih. Jar kita ya Allah nidahi ulun kepala ulun sujud kepada pian. Kena 2 rakaat sujud akhir, nah minta lawan Allah. Tahajud kalau selama ini kita tahajud biasa-biasa aja, jadikan momen untuk kita munajat kepada Allah, baungah lawan Allah di sujud akhir. Banyaki doa di sana. Mun kada bisa bahasa Arab dalam hati ay, apa nang kita bisa bahasa Banjar silahkan dalam hati, tapi nya mun bahasa Arab boleh kita sujud akhir, misalnya Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar, atau Allahumma inni as'aluka taubah wal maghfirah wat taufiq wal hidayah wal istiqamah husnul khatimah. Silahkan kalau bahasa Arab, tapi kalau bahasa nang lain paksa dalam hati, kada bisa bahasa Arab kasihan. Hendak kayak munajat, nah pakai bahasa kita, bahasa Indonesia amun bisa, atau pian bahasa Inggris bisanya, silahkan bahasa Inggris, atau bahasa Thailand, silahkan. Ohon di Kamlang misalnya, Yut Dai Leo aja, bahasa Thailand misalnya nih, dalam hati tapi nya jangan dimuntungakan. Belajar kita, mudahan kita kawalah, artinya beradu-adu lawan Allah. Mun sudah nih mau dapat manisnya munajat kepada Allah, insya Allah kita kada mau beradu-adu lawan selain Allah. Ada anak beradu-adu lawan bini dan anak pusing kepala padahal memikirkan apa namanya kreditan, sampai sandal mengeredit ya babian. Mudahan sugih berataan lah. Pusing padahal cuman kada hendak beradu-adu lawan mentuha, kada hendak beradu-adu lawan kuitan, kasihan. Cukup kuitan nama gaduh kita udah pas nang ganal nang kain nang tuha bahasa sengot bejanggut nih, dosa lagi kalau menambah pikiran kuitan. Yalah, jangan badu ke lain, badu lawan keluarga jangan. Sugih keluarga, sugih. Inyagin berharap jo lawan harta nang ampunnya tak. Manusia nih dimintai sekali oke lah, 2 kali, nah setengah oke tak. 3 kali, nah oke itu kan 3 huruf, timbul o aja lagi tak. 4 kali, nah itu dah muaknya manusia. Mun Allah dimintai lagi himung Allah, ridha Allah kepada hambanya nang selalu merengek lawan zidin. Minta aja. Kita ini mun sudah mau dapat manisnya munajat di tengah malam, di sujud akhir dalam tahajud kita,
insyaallah nang lain tuh hambar sudah. Mau lagi nang adu-adu di status maija karing duit, namun basah rusak duit. Dosa apa adu-adu lawan manusia dosa. Ada gunanya. Tauhid cedera, orang kada menolongi juga. Sekali minta tolong tugin dah hati-hati benar menjaga hati. Jangan sampai berharap kepada selain Allah. Mudahan tauhid kita dijagalah. Mudah-mudahan. Inggih. Belajar ya kita di sujud akhir. Nah, apa kita? Ya Allah, pindah kada maasi. Tahu nang bujang-bujang nih. Ya Allah, kirimkan ulun min Tuhan yang baik. Nah, lalu sembahyang di Masjid Al-Falah ya kah? Wah, dapat tempian. Insyaallah dah, mudah-mudahan begegamatan kita belajarlah. Supaya hati kita ini jangan kelain. Supaya hati kita ini gelisah apabila lawan yang lain. Supaya hati kita ini tentram, nyaman apabila tawajuh kepada Allah. Sembahyang 5 waktu ini Allah sudah berikan modal untuk kita supaya kita belajar munajat kepada Allah. Ayo aja insyaallah dah. Makanya orang terdahulu itu kebiasaan beliau. Fa innahu ya Rasulullah da'bus salihina qablakum. Qiyamul lail atau tahajud itu adalah kebiasaan orang-orang soleh yang terdahulu. Apabila kita kadangkala menuruti kebiasaan orang soleh terdahulu, munajat kepada Allah, bahkan sembahyang 2 rakaat, tahajud di tengah malam, kada mampu kita menggawi bangun naik, tapi bangun pas orang sembahyang subuh, bangun naik pas orang membaca ya hayu ya qayyum, kada sempat menggawi 2 rakaat, kada sempat menggawi qiyamul lail, bangun naik jam 4 batu duduk guring berduduknya bangun soalnya subuh sudah. Kenapa nih? Apa sebabnya? Di antara sebabnya nih Al-Fudail mengatakan idza lam taqdir ala qiyamil lail wa siyamin nahar fa'lam annaka mahrumun wa qad kathurat khati'atuk. Apabila engkau jar Fudail, apabila engkau kada mampu menggawi qiyamul lail, kada mampu menggawi tahajud, dan kada mampu menggawi puasa di siang hari, entah itu Senin Kamis atau yang lainnya, maka ketahuilah engkau mahrum, artinya dicegat, diharamkan. Mahrum ini artinya ditegah. Padahal qiyamul lail dan puasa sunat ini, puasa di siang hari ini luar biasa fadilatnya. Tapi kenapa kita kadangkala menggawi? Di antara sebabnya sijar sidin waqad kasurat khati'atuk, kesalahan engkau ada nang menyebabkan engkau kada menggawi qiyamul lail. Itihiyai kita ini pasti ada kesalahan nang maulah kita ini mahrum, kadangkala menggawi qiyamul lail, kadangkala puasa di siang hari. Ini di antara sebabnya adalah kita mempunyai kesalahan yang sangat besar, sehingga dengan kesalahan itu kita mahrum, dicegah, ditegah kadangkala menggawi sembahyang tahajud. Naudzubillah min dalik. Jadi ketika
kita kadakawa menggawi sembahyang tahajud bangun naik tapi koler menggawi atau hendak tapi sekalinya bangun terlambat, maka pantas kita untuk beristighfar. Kenapa? Karena ada kesalahan yang maulah kita kadakawa bertahajud. Menggawi misalnya tapi balang kambingan, nah berarti mungkin kesalahannya tak kurang juga tak. Kada lalu menggawi, nah itu dah. Kita ini lah apabila ada satu riwayat disebutkan kaina di hari kiamat yuhsyarun nas, manusia dikumpulkan. Lalu ada seseorang yang memanggil, mana orang nang waktu di dunia bertahajud, ainal ladzina tatajafa junubuhum anil madaji', mana orang waktu di dunia, mana orangnya nih dipanggil kena di hari kiamat. Orang nang waktu di dunia kada tapi guring bertahajud, kada tapi guring nonton bola, kada tapi guring batahajud, mana orangnya mana, maka berdirilah sekelompok orang, wahum qalilun, sedikit aja orangnya. Karena di akhirat kada kawa kawa mawaluhi malaikat, kada kawa. Kalau patuh mawaluh di dunia, mana aja malaikat orang nang waktu di dunia bertahajud, lalu karena mahir mawaluh di dunia umpat juga berdiri. Tidak kawa di akhirat tuh, karena di padang mahsyar itu nang berkuasa manusia, kada nang berkuasanya. Siapa nang berkuasa? Hanya Allah. Jadi bujur tuh kena berdiri. Ada sekelompok orang nang berdiri, nang mereka memang di waktu di dunia sering bertahajud, sering bangun malam untuk sembahyang malam, wahum qalilun, sekelompok tadi sedikit aja orangnya. Mudahan kita termasuk daripada orang nang sedikit ini. Kabar gembiranya apa? Fayadkhulunal jannata bighairi hisab. Maka sekelompok orang nang kecil tadi, sekelompok orang nang sedikit tadi, mereka memasuki surganya Allah tanpa hisab. Kadada lagi melalui jembatan Shiratal Mustaqim, kadada melalui lagi mizan, kada melalui lagi orang bapanas mahadang giliran untuk dihisab. Karena di hari kiamat kada lagi. Kenapa? Karena keistimewaan mereka di waktu di dunia adalah mereka istiqomah di dalam sholat malam. Kita coba isi keinginan. Ada kadapian keinginan? Pasti ada. Hendak baisi anak kaini, hendak baisi bini nang kaini, hendak baisi harta nang kaini, hendak baisi kehidupan nang kaini, pasti ada keinginan. Apabila pian kada suah meminta kepada Allah supaya terkabul keinginan itu tadi di dalam tahajud pian, berarti pian kada bujur-bujur menginginkan sesuatu tersebut. Kenapa? Karena mun bujur-bujur hendak lawan sesuatu, maka waktu memintanya yang paling tepat adalah saat kita melaksanakan qiyamul lail. Karena di dalam qiyamul lail, karena di waktu malam ada satu saat yang mana di sana mustajab doa. Siapapun seorang muslim nang berdoa di waktu itu, maka Allah pasti mengabulkan. Cuman waktunya ini kada tahu apabila, mulai imbah isya sampai ke subuh. Cuman ulama banyak nang mengatakan bahwa
tempat waktu mustajab doa itu tadi adalah waktunya sepertiga malam terakhir. Berarti jam berapa tak? Jam 2 ke atas. Jam 2, jam 3, jam 4 sampai sebelum subuh. Ada yang mengatakan sebelum subuh waktu tahrim dah. Tahrim itu biasanya 10 menit lah sebelum subuh lah. Nah, ada yang mengatakan waktu itu. Tapi dirahasiakan supaya apa? Supaya kita nih mau berjuang untuk mendapatkan waktu itu tadi. Din mun pian bujur-bujur hendak sesuatu tadi pian bujur-bujur hendak, maka cirinya adalah pian berdoa meminta kepada Allah di waktu pian batahajud. Contoh misalnya pian melihat di Instagram, buhan Palestina dibombardir oleh Zionis. Kasihan kita melihat. Lalu jar kita, ya Allah, mudahan musuh Islam nih mampus. Pakai shin ujungnya. Bila pian kada suah berdoa mendoakan saudara-saudari kita nang ada di Palestina, kada suah pian mendoakan kemusnahan untuk Zionis, kada suah berdoa tersebut di dalam tahajud pian, berarti pian kisahnya aja berdoa tersebut. Bola status di WA, bola status di Instagram. Ya Allah, kasihannya, mudahan Zionis nih musnah. Tapi pian kada suah di tahajud pian, di sujud akhir tahajud pian kada suah berdoa kepada Allah. Kada suah, ya Allah musnahkan musuh Islam. Kada suah pian berdoa, berarti pian kada bujur-bujur hendak mendoakan saudara-saudari kita yang ada di Palestina. Maka iman kita dipertanyakan. Tahajud kita malam nih, mudahan kau mengamalkan. Malam-malam seterusnya minta kepada Allah, mudah-mudahan Zionis dimusnahkan oleh Allah. Mudahan Allah memberikan pertolongan, kemenangan, kesabaran, ketabahan kepada saudara-saudari kita yang ada di Palestina. Nah, doa tersebut kita utarakan, kita munajatakan di sujud akhir tahajud kita. Bahasa Banjar gen, bahasa Indonesia gen dalam hati di sujud akhir. Mun bahasa Arab bisa, silahkan, bagus banar. Kada apa-apa pakai muntung hurai. Kada apa-apa pakai muntung. Makanya bila berdoa tuh, berdoa lalu ada kalau imbah kunut tuh berdoa pakai bahasa Arab mendoakan yang ada di Palestina dan lalu kita menyebut, jarabah guru dulu menyebut nama negara dengan pakai bahasa selain bahasa Arab, maka batal sembahyang kita. Ya kan? Kada pakai bahasa Arab batal sembahyang. Makanya hati-hati. Itihi bujur-bujur Palestina tuh kayak pegarang bahasa Arabnya. Mun kada bisa bahasa Arab, nah kita sembahyang di sujud akhir pakai hati kita, berdoa kita. Nah, mudahan kau mengamalkan, amin ya rabbal alamin. Jadi begagamatan kita, begagamatan munajat kepada Allah di dalam tahajud kita, sehingga kita dengan melatih tadi kita mendapatkan kelezatan, mendapatkan keasyikan di dalam tahajud kita. Karena orang-orang nang ahli tahajud, orang nang bujur-bujur sudah mendapatkan manisnya iman, nang bujur-bujur sudah mendapatkan lezatnya beribadah di dalam tahajud, maka mereka itu tadi lebih asyik, lebih lezat daripada orang nang asyik di dalam permainannya.
Coba lihat anak cucu pian, bilainya main game. Kayak apa asik lo. Nah, dikiaugin. Nak, ha, ya. Kenapa? Pas main game nya asik. Nah, orang nang tahajud, orang nang sudah mendapatkan manisnya, lezatnya tahajud di tengah malam, mereka lebih asyik, lebih lezat daripada orang nang asyik di dalam permainannya. Jadi kalau kita nih sembahyang tahajud ba ancap-ancap masih, sembahyang tahajud bahitung masih, 2 rakaat sudah, 4 sudah, kada dapat, belum dapat manisnya ibadah di dalam tahajud kita, maka pertanyakan, patut kita menangisi diri kita karena kita belum dapat lagi manisnya di dalam tahajud kita. Karena orang yang memang betul-betul dapat manisnya, lezatnya tahajud, maka perbandingkan dengan orang yang asyik di dalam main game. Nah, asyik pin bisa lah main PS lah. Main PS lah, tahu lah guru. PS tahu ben lah. PS game. Siapa orang main game PS tuh nah asik. Ular tuh jaka di belalu diganti kada tahu tuh. Yang asik main. Nah asik nih tuh dicari kita di dalam tahajud kita. Mudahan kita kawa ma'amalakan, mudahan kita kawa bagagamatan untuk menambah kelezatan-kelezatan di dalam munajat kepada Allah, terutama di dalam tahajud kita. Mudahan semakin kita bertambah usia kita, semakin bertambah ilmu kita, semakin bertambah lezat kita di dalam ibadah, di dalam munajat kepada Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Itu aja yang dapat ulun sampaikan. Mudah-mudahan ada manfaatnya, mudah-mudahan ada barakahnya, mudah-mudahan apa yang disampaikan pada malam hari ini bisa kita amalkan dalam kehidupan kita sehari-hari, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala berkat kita hadir pada ta'lim ini, Allah Subhanahu wa taala mengampuni segala dosa kita. Allah Subhanahu wa taala mengampuni segala dosa kedua orang tua kita, dan mudah-mudahan Allah mengabulkan segala hajat kita, memudahkan segala urusan kita, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita rezeki yang halal, yang luas, yang berkah, dan mudah-mudahan kita bertahan panjang umur di dalam taat kepada Allah, mutabah kepada Rasulullah, dan dalam keadaan sehat walafiat, dan mudah-mudahan kita bertahan mati dalam keadaan husnul khatimah. Amin amin ya rabbal alamin. Ala tilkan niyah al-Fatihah.